Ejazot diyé dé óile rakí faribí, cámi ejazot diyé dé óile fori faribí. Cámi zodi ejazot no de, maiyafua zodi tarfore yó ruza raikké dé óile, tarfore yó zodi Kuran foijjé dé óile, tarfore yó zodi nafala nomaz foijjé dé óile, e nomaz loi, e ruza loi jonnotot no zabi, e nomaz edde ruza loi jahannamot zaga foribo. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, ruzar dóilla ruza zodi cámir onumoti sára, cámir ejazot sára raái no faredde óile, tóile ze maiyafua cámir onumoti sára górottu ene dhong dhong baáir ói zargói, zetonot mone hoó, etonot neeli zargói, íba jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Etolla Rosule formadde, "ولا تأذن في بيته إلا بإذنه." Honó uggúa maiyafua cámir onumoti sára ek kodom baáre maronnan jaiyes nái. Cámi ejazot dile faribí, cámi ejazot no de dóile honó maiyafua górottu baironnan jaiyes nái. Allar Rosule formadde, ze maiyafua cámir etaat gorí solibo, huzure hoiyé de, "فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت." Añctuwan jonnot Allah open gorí dibo, ziyán bái mone hoó yían bái ururai jonnotot zaigói faribí. Subhanallah. Duniyait no táiliyo, táibolla gór no táiliyo, nizor dec buli hoi dec no táiliyo, ocánti ówa no foribó zodi iman loi hoborot zai faijjí dé óile. Iman yián boro doulot. Sámainna iman loi zodi hoborot zai faijjí dé óile, Allah Robbul Alamine añáráre duniya yián fan fan, doccán duniyair ettor ekkán baccáyi dan goríbo, alhamdulillah. Iman nái fura duniyair malik. Doulot furaiya, gari bari furaiya, mogor imanor doulot nái, íbar hañsé kessú nái. Duniyair mazé bála amol goitté goitté Nobel sú faiyé, mogor imanor doulot nái, manúic íbar bútore kessú nái. E hotálla Allah Robbul Alamine añáráre duniyai no dileyó, imanor doulot diyé de yián boro doulot diyé né cóñço doulot diyé ze? Iman yián hoto boro doulot. Hoóñtte buzon táibo, zeéñtte Allah Robbul Alamin añáráre duniyair zindigi hótom gorónor fore, hoboror zogotoré céc gorónor fore, zeéñtte añára beggún moidane hácoror mazé házir óiyum, e thaimor mazé buzón táibo de iman hoó de yián ki doulot de yián. E fuainná lorai di no fare. Mor muhútaram buzurgú dustó, moidane hácoror mazé manúic ól maye fuar forisó no dibó, fuainde maar forisó no dibó, bondú bondúr forisó no dibó de thaimot. Fottí ezzonor zubanot uggúa cóbdo táibo, fi nafsi. Allah, añáre basa. En thaimor mazé Allah Robbul Alamin bóle tin dóronor manúic ólore cúaris goríbar odíkar dan goríbo, alhamdulillah. Ek nomboror mazé nobi ólore. Nobi ólore ummotolla cúaris goríbar odíkar zettór mazé dan goríbo, nobi ólor bútore uggúa beci top levelor nobi, zibáre Sójaratul Ambiya buli hoó, nobi ólor gas, Hozorot Ibrahim Kholilullah. E moidane hácoror mazé Ibrahim alaihissalatu wassalamoré nizor baf Azor bóle lot faibó. Azor bóle Ibrahimoré lot fai, nizor fua Ibrahimoré bóle, "Ó fut Ibrahim, duniyair mazé añí tor naformani goijjílam, duniyair mazé tor hotá no mani. Ó fut Ibrahim, añí beci búl goijjí, tor hotá no mani de yián. Aijja añí fúinni de Robbul Alamin tuáñra bóle nobi ólore suaris goríbar odikar diyé." Añálla ekká suaris gossó na. En zettót mazé hoibó, Ibrahim alaihissalatu wassalam moidane hácoror mazé sóidat fori nizor bóle baf Azorolla suaris goríbou, "Robbul Alamin, añár baf Azor zibá duniyair mazé añár naformani goijjíl, ó Allah, aijja Ibrahime nizor baf Azorolla suaris gorír. Ó Allah, tui Rahmanor Rohim, tui sailé añár baf Azoror oforad maf gorí di faribi." Subhanallah. Waz bezuti óiye, zunore gora fore onora ek saide óiye, gura fuain hodún. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ibrahim alaihissalatu wassalam nizor bafolla zettót mazé suaris goríbou, Allah bóle hoibó de, "Ó Kholil, añí tuáñre odikar di, thík asé, mogor honó beiman ólolla no. Tuáñr baf Azor loi tuáñr loi somporko asé, mogor imanor somporko nái. Imanor somporko nái de tolla tuñí zodi Ibrahim añár Kholil óiba de, Azorolla zodi suaris goródde óile suaris házor no aibó." Subhanallah. Eto boro Kholil ze Ibrahim alaihissalatu wassalamore Allah Robbul Alamin, "وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن." Allah Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamore dhoóñr dhoóñr bóle tinnán forikká goijjé, subhanallah. Fottí ek forikkár mazé Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam fas goijjé. Ek nombor mazé forikká goijjé de, Allah zettót mazé Ibrahimore Kholilor bóle thaithel diyé, ettór mazé feresta ól Allar hañsé zai hoó de, "Allah, duniyair mazé eto manúic táite uggúa mucírikor fua Ibrahimore keén Kholil banaila?" Baf de mucírik, but fuzari. Edún manúic táite Allah, Óne uggwá but fuzarir fua. Ibrahimore ken óne Kholil banaila? Kholil mani dusto, bondú. Tinnúa word monot raká foribó. Uggwá Kholil, uggwá Habib, uggwá Sodik. Tinúar maána ek dhoilla ene bondú, Banglar mazé hoilé. Kholil hoóde zibá Allalla fol óiye. Habib hoóde honnúa hoi faróne? Zibálla bóle Robbul Alamin nize baze fagol ói giyói. Subhanallah. Añárar nobi óilde Habibullah, Allar dusto, Allar bondú. Ibrahim Kholilullah, Ibrahim Allar bondú. Ibrahim alaihissalatu wassalamore zettót mazé eto boro taitel yián diyé, feresta ókkole Allar hañsé zai órtal gorér. Allare zai hoódde, "Ó Robbul Alamin, duniyair mazé eto manúic táite, óne Azaror fua Kholilore ken bondú banaila, bondú banaila?" Allah hoódde, "Aññí yián kiyólla banaiyí? Buzáile to nobuzíba, Ibrahimor hañsé zaisó." Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalamor hañsé feresta uggwá aiccé bóle. Feresta hodún? Jismun nuriyun yatashakkalu bi ashkalin amsaliha. Feresta hodúne cókolore bodoli fare. Feresta uggwá insánor cókol dóri Allar Kholil Ibrahimor hañsé aiccé. Ibrahim alaihissalatu wassalam uñçor sang uggwá loi bóle maçor mazé boói roiyé. Allah pake ze zomanar e nobire kúb cúndor gorí banaiyé, mesal sára banaiyé. Adom alaihissalatu wassalamor zomanat Adomor moto cúndor insán pitibit no aiccé. Nuh alaihissalatu wassalamor zomanat Nuh alaihissalamor dhoilla cúndor insán no accíl. Ibrahim alaihissalatu wassalamor zomanat Ibrahimor moto cúndor insán no accíl. Feresta ibá bóle Ibrahimor cókol dekí taajub óiyore hoódde, "Subhanallah." Allah enke cúndor insán banai fare, taajub óiye dé. Ibrahim alaihissalamor ontoror mazé Allar bálobacá beci. والذين آمنوا أشد حبا لله. Allah pake imandaror taarif gorédde, duniyair mazé imandar zará, itará bóle Allare beci muhábbot goré, subhánallah. Sobse beci muhábbot goré de hare? Allare. Ibrahim alaihissalatu wassalame e manúicor cókol dóri aiccé de feresta íbattún zettót mazé Allar tosbí pakizagi zubanottún fúinne, Ibrahim alaihissalatu wassalam boiçáttu uçí bóle manúic íbare hoódde, "Bái, tui añár Robbul Alaminor paki boyan goijjós de tolla, toré añár uçór sáñgottún uggúa uñth hádiya dilam." Allar ebbar tosbí boyan goijjé de yíanottái uggúa uñçór sáñgottún uñth di félaiyé. Ibá uñth uggúa faiyóre de asé Allar taarif goijjé, alhamdulillah. Ibrahim alaihissalatu wassalam de tiyá to aró taarif goijjé de en hoói, uñth aró uggúa di félaiyé. En en goitté goitté ibá bóle uñth uggúa luwat asé, Allar taarif gorát asé, en goitté goitté Ibrahimottún uswatun hasanah beggún fura giyói. Ibrahim alaihissalamottu zettót mazé uñth nái. Manúic ibá fusár lodde, "Ó Holil, añí zodi abbá tor Robbul Alaminor prosonsa taarif gorí, tottú ehón dibolla uñth nái, añáre ki dibi hoó sai? Añí zodi abbar Allar taarif gorí." Ibrahim alaihissalatu wassalamor añáttu uñth no táile ki óibo, añí tó así. Tui zodi abbar añár Robbul Alaminor prosonsa gorós, Á Ibrahim, tottú asé dé uñth soraibálla guruf boniyóm. Mor muhtaram buzurg dustó, e Ibrahim alaihissalatu wassalam, lasottú zai feresta ibá hoódde, "Ó Holil, añí uggúa insán no, añí feresta. Allah tuáñre Azaror fuare kiyólla Holil banaiyé de yián forikká goríbolla. Insánor cókol dóri aiccí dé. Allah tuáñre kiyólla Holil banaiyé yián buzí félailam. Tuáñr bútore Allar bálobacá fitibit bekkúnottu tuáñre beci de étolla." Subhánallah. E Ibrahim alaihissalatu wassalamore Allah pake dhoóñr dhoóñr tinnán forikká goijjé. Ek nombor or mazé oinot fura di forikká goijjé. Añára bekkúne zani. Oinor mazé zeéñtte fura der, asmanor feresta, zominor feresta, faáror feresta, batacor feresta, bekkúne bóle zaiyóre hoódde, "Ó Robbul Alamin, duniyair mazé ekmatro uggúa tore dhakoiya asé dé Holil. Ó Allah, ibáre oinor mazé fura di féler. Allah, one sai roiyó, one bordac gorí failleyó, añára feresta zati zun azun bordac gorí no farir. Ó Allah, one añárare ammíng do, one añárare farmicon do. Añára zeén gorí fari eén gorí Nomrudor oinottún Holilore basaiyum bái, subhánallah." Mor muhtaram buzurg dustó, foila cúrut bóle Israfil alaihissalatu wassalam aiccé. Allah hoódde, "Añí tuáñrare farmicon dilam, Holile zodi kobul goré gorí faribá de, zodi tuáñrar modot kobul no goré, modot gorí no faribá." Ibrahim alaihissalatu wassalamor hañsé foila cúrur mazé aiccé de ibá Israfil. Israfil hoódde ibá eto boro cokticali feresta, zibá e duniyair mazé uggúa baci mataibó de, uggúa fú donor fuañti fuañti duniyai no táibo, asman no táibo, asman bái zaiboi, zomin hótom ói zaiboi. Subhánallah. Eto boro feresta yá. Duniya yiánore hótom goitté Israfil hoódde ibáttun fú duwá diya no foribó, uggúa dibo de. Israfil hoódde, "Ó Holil, añár nam Israfil feresta. Ó Holil, one zodi añáre ejazot do, Allattú ejazot loi aiccí. Nomrude zaille de oin zeto boro óibo, añí uggúa fú di batacor mazé urai félaiyum, mogor tuáñttú ejazot diya foribó." Ibrahim alaihissalam hoódde, "Añáttu modot lar, mogor tuáñrar no, Allar lar de." Ar bóle, "Zaigói faribi." Yárfore Mikrail aiccé, Mikrailor ham óilde zoddon. Mikrail aái hoódde, "Ó Holil, tuñí zodi añáre ejazot do dóile, Nomrode zaille de íinor mazé añí faní di Nomrodor oinor ain nifai felaiyum, nifai felaiyum. Ibrahim ibáre yó juab di felaiyé. Yar fore zai Jibrail alaihissalatu wassalam aiccé. Jibrail hoódde íba hoto boro feresta hoilé, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam wohi loi aito de beci bák Dehiyaye Kalbi namor uggwá sahabir rup dóriyore. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame eddin hoódde, "Bái Jibrail, tuáñr asóli ziyán bodi asé yían ekká añáttu saito mone hoór surot." Jibraile juab der, "Ó bái Muhammod, Allah añáre ze ekkán bodi diyé, yíanore añí kúli fari de tolla duniyai no bana." Subhanallah. Tarfore zettót mazé tuñí uggwá bondú, bondúye zettót mazé bondúre honókkán hotá hoó yían raká foré. Ei hísabe añí tuáñre añár asóli surot daháiyum buli hoi. Jibraile bóle Wadiye Akik namor uggwá faár asé Modinat. Faár ibár mazé loi zaiyóre hoódde, "Bái Muhammod, tuñí asmanor uzu soó." Allar nobi bóle asmanor uzu saádde. Jibrailor matá asé de íba bóle sát tabka asmanor uore. Subhanallah. ورجله تحت الثرى. Théng sát tabka zominor nise. Ettóra. Dañra duniyar fuk matá, sína duniyar céc las matá. Subhanallah. Jibrail hoódde íba ekka ekka dhoóñr né bicí dhoóñr? Eto boro Jibraile Ibrahimor hañsé hoódde, "Ó Kholil, one zodi ejazot dódde óile, Allah añáre solafira goríbolla 600 fak diyé. Ekkán fagor bari maijjóm de oin batac ói zaibói, uri zaibói." Etór mazé bóle Jibrailore hoódde, "Ó bái Jibrail, من أوقدها النار." Tuáñra eéngorí añáre oinor dhor lagór, oin zaillé de hone? Jibrailottú uldha fusár lodde Hozorot Ibrahim Kholilullah. Jibraile hoódde, "أوقدها النمرود." Nomrude zaillé de. Abbar fusár lodde, "Ó bái Jibrail, ومن حكم بذلك؟" Jibrailore Hozorot Ibrahim Kholilullah uldha fusár lodde, "Bái Jibrail, Nomrudore eto boro cóktiyan dan goijjé hone? Allar uggwá Kholilore oinor mazé furai di fare de ettór capacity, cóktiyan diyé hone?" Jibraile hoódde, "بحكم الجليل." Allaye diyé de, hone diyé bóle? Allah zettór mazé diyé hoiyé, Ibrahim Kholilullah hoódde, "وأنا راض بحكم الجليل." Aññí yó razi así, ze Robbul Alomine nizor uggwá dustóre oinor mazé furai diyóre saibólla sar, aññí dustó yó furiyóre daháibolla mone hoór. Subhanallah. Tóile ei Ibrahim alaihissalatu wassalam, Allah zeto forikká goijjé, fottí forikká'r mazé A plus loi fas óiye de endilla uggwá foigambor. Nizor bafolla cúfaris gorédde, "Robbul Alomin, one sailé añár bafor oforad maf gorí di faribá. Ó Allah, añár bafor Azaror oforad maf gorí di félo, maf gorí di félo." En hoiyóre Allah hoódde, "Ibrahim, mogor tuáñre zekkán aññí cúfaris goríbar odikar di, yián imandaror hókkor mazé." Har hókkor mazé bóle ze? honó beimanor hókkor máze no. Hozorot Ibrahim aláihis solátu wassalam zettór máze las juab fai félaiyé, nizor baforé zettór máze basai no faribó fán lar, nam muk zettór máze andár goijjé, Ibrahim hoódde íba Allar bondú, Allar kholil. Hozorot Ibrahimor bóle nam mukoré fóor goríbolla Allah Robbul Alamin hotát gorí Nomrud Ibrahim aláihissalamor bafa Azoror cókol ziyán accíl yían bodoli félai Allah bóle uggúa mora guiyáfor cókol banai diyé, subhanallah. طرفة العين جهاں برهم زند، کس نمی‌آرد که آجا دم زند. Allattú honókkan ham goitté cómol ane ze, Ibrahim aláihissalamor bafor cókol bodolté Allattú cómol aibó né? Ibrahim aláihissalamor bafor cókolor bodoli Allah bóle, dó Holil, emmikká só bóli ói. Ibrahim aláihissalam zettór máze emmikká sar, Allah Robbul Alamin Ibrahimor baf Azoror bóle mora guiyáf banai diyé, subhanallah. Uggúa mora ki banai diyé ze? Ibrahim aláihissalam hoódde, iyót guiyáf uggúa ká, íba félai do na. Ferestaré hoódde, feresta hoódde, Allah añáre mana goijjé no dóitto hoiyé. Añára dóri faittám no. Mor muhtaram buzurg dustó, feresta zettór máze córai no féler, Ibrahim aláihissalam bóle lessái mari, lessái dóri mela maijjé dé. Ekku moto jahannamot foijjé, subhanallah. Allah hoódde, Holil, zibálla ehón hañdi hañdi cúfaris goillí, ferestaye no dite jahannamot, tor baforé tui keén jahannamot dili? Allaré hoódde, Allah, añí to baballa cúfaris goijjí dé, ibá to uggúa mora guiyáf. Allah formadde, ó Holil, duniyair máze zedún insán duniyair máze iman no ane, أولئك كالأنعام. Ún ene cókol tokole insánor dhoilla laileyó, moidane hácoror máze ún insán no táibo, ún cúorottún bare nikristo surot loiyóre moidane hácorot uçíbo. Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Ibrahim aláihissalamor bafottú zodi sámainna iman táito, Hozorot Ibrahim aláihis solátu wassalam nizor bafolla cúfaris gorí faitto né no faitto ze? Aziya iman nái de etolla, nize uggúa eto boro poigambor ói baade nizor baforé jahannamottún basai no fare. Tóile Allah Robbul Alamin añáráre eto boro ekkán doulot dan goijjé, ziyánor harone añára zodi gunágar óileyó, kiyamotor maçor máze Allah Robbul Alamin e jahannamottún basaibálla eén hodún opcon salu gorí dibo de, Allah Robbul Alamin gunágar óileyó cúfarisor maiddóme jonnotot dibo, alhamdulillah. Allah Robbul Alamin añára beggúnoré e imanor uore táibolla toufik dan gorouk. Faijjum né incállah? Imanor uore táibolla kissú mehénnot gorá foribo, alhamdulillah. Eçé de asé imanor ki ól aiccé? E imanor uore mehénnot goríbolla aiccé de báiyain, Allah taala tuáñrar mehénnotoré ta kiyamot jari rakouk. Toi añáre bicói diyé de fordar somporke. Forda yián de asé nomás zeilla foroz. Hás gorí añára zará Arkanor máze accílam, onora kissú furan óiyo, añára kissú notun, éilla ari. Bekkún hoçiyar Arkanor. Tóile Arkanor máze forda hoódde yián fura duniyair máze ekkán rekod gorá cis. Arkanor maiyafuain aijjó asé, alhamdulillah, forda hoódde yián Arkanor máze. Te Allah Rabbul Alamine duwá zat banaiyé. Uggúa morotfua zati ar uggúa maiya zati. Allah morotfuaindóre ek dhoilla hás diyé, maiyafua ólore ek dhoilla hás diyé, Allah Kurane Pakor máze formaiyé. Morotfuaindór hás ki? Allah Rabbul Alamine formar, الرجال قوامون على النساء. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Allah bóle morotfuaindóre maiyafuaindór uore lidar banaiyé. Allah morotfua ólore maiyafuaindór uottú ki banaiyé ze? Lidar banaiyé. Kiyólla lidar banaiyé de Allah haronó boyan gorí dir. Allah Robbul Alamin morotfuaindóre maiyafuaindór uore lidar banaiyé de Allah diyan haron boyan gorér. Ek nombor mazé Robbul Alamin, بما فضل الله بعضهم على بعض. Allah morotfuaindóre lidar kiyólla banaiyé de? Banonor etebare Allah morotfuain age banaiyé né náki maiyafua age banaiyé ze? Hare banaiyé age foila cúrut? Allah Adom alaihissalatu wassalamore Allar kudurotir át loi banaiyé, sairgán jinis loi banaiyé. Hoón ze? Oin, faní, batac, meçi. Iínoré hoó de anasere arba. E sairgán jinis loi zettót mazé Adom alaihissalatu wassalamore banai Allah jonnotor mazé diyé, jonnot hoó de yián cántir zaga né ocántir zaga? Jonnotor mazé honó kisimor ocánti nái. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, manúic ól zettót mazé jonnotot golibó, Allar torfóttun espikar óle bóle dhak mari, dhak mari hoó dibo de, إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا. Duniyair mazé manúic foicá horí kúb asé, doulot ó asé, mogor biyaram loi thenconor mazé asé né nái ze? Ó musolmanor jomaat ól, duniyaittú zodi iman loi jonnotot zoódde óile, Allah bóle ek nomboror mazé elan gorí dibo de, duniyair mazé añí tuáñrare biyaram di forikká goijjílam, biyaram loi forikká goijjí de, forikkár mazé fas óiye de etolla. Ó jonnotot aiccó de manúic ól, aijja óite hámica aram táiba, tuáñrattú honódin biyaram no óibo. Subhánallah. Jonnotot gólonor fúañti fúañti duniyair dhoilla biyaram óibo bóli tháribo de, Allah ek nomboror mazé gucóna gorí dibo de, aijja óite biyaram namor hótom, honó kisimor biyaram no óibo, tuáñra all time aram tákiba. Subhánallah. Eçé honó kisimor dhaibitis, pecar, mecar, gesor ocút, iínor namot no táibo, alhamdulillah. Ek nombor kúcóbor yián. Dui nomboror mazé mor muhtaram buzurg dustó, aram táile óibo né, mori zaile háçibo né? Ki asé? Dui emma manúic moitto saá né, no moitto saá de? Moitto no saá, no moribálla saá de. Ó bazi, biyaram óile mottor toratori zagói de hoçé? Hácfatal. Intu yó basi no fare. Intu kiyá né? Thiañ gún hóros, keén ze? Thiañ zedún hóros goilla, ICU mazé rakí, eçe thiañ gún céc, las body ana fore de ki, dead body, mora body. Hotá buijjó né ze? Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, manúic ól duniyair mazé no moitto saá, manúic óle asé mora foribo bóli, tháribo bóli, Allar torfóttun elan gorí dibo de, إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا. Ó jonnot aiccó de manúic ól, aijja óite hámica táiba, tuáñrattú honódin mora no foribo, mora hoó de ciz yián hótom gorí diya. Hoón kúcóbor faibo ze? Diyan óiya. Ek nomboror mazé zibon bór aram táibo de yíanor kúcóbori, dui nomboror mazé honótte no moribo de yíanor kúcóbori faibo, alhamdulillah. Bura hale gomla né hoccá hale gomla? Keén hoó ze? Ei hísabe ó bazi, tákiyum eri, bura hale lorhoraile cánti faiyum né? Burai loi zinda goríbo de tolla. Allah bóle tin nomborot hoibo de, وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. Ó jonnot aiccó de manúic ól, tuáñra hámica juan táiba, honódin bura no óiba. Subhánallah. Jonnotot zaiyó de bura manúic nái eçé. Morotfuain bekkún bóle 33 bosór. Ho bosór? 33 bosór óile íba ful juan. Ful ki ze? Juan. Maiyafua zedún jonnotor mazé zaibou, bura zouk, gura zouk, Allah bolum beggúnore 18 bosóijja ful juan ki di rakíbo, subhanallah. Maiyafua uggúar juani ful óde, hotá buijjó né, hath óde, ki óde ze? Juani hath óde ho bosór óile? 18 bosór, 18 bosór zodi kros goijjé de óile, íbar juani ektu mane homat tákibo. Tóile juani ful óde ho bosórot? 18 bosórot. Allah Rabbul Alamin jonnotor mazé zedún maiya zati ól zaibou, Allah bole únore all time 18 bosór rakíbo, 19 bosór no faraibou, subhanallah. Morotfuain zedún zaibou, bekkún ho bosór? 33 bosór. Maiyafua ka? 18 bosór. Allar Rosule bole eddin maiyafua uggúare hoódde, bura manúic jonnotot no zaibou. Hoçé no zaibou? En hoiyére maiyafua ibá en hañdá hañder. Rosule fusár lodde, buri hañdor ka? Hoódde, no haindum né? Bura hále Islam dormo kobul goillám. Nizor maa baf egna gucthí bekkún félai ailám jonnotot zaibálla. Bura hále zodi jonnotot no zaidde óile, duniyaiyo céc, ahérato céc no né? Allar nobi formadde, ó buri maa, tui jonnotot no zabi no hoi, bura ói no zabi. Allah tore yong banai jonnotot dibo, subhanallah. Tore ho bosóijja banai dibo? Onora eçe bura no táiba, ya sam tam kurai kurai giyói, iín honíkkar sam kuraiya no táibo, bekkún thol fikar táibo, alhamdulillah. Hoón báiya, húcco bori. Tinnán sair lombor mazé formadde, huzur, eçe etodin rakíle thencone dóribo falla. Kiyá hoó ze? Ó bazi, bou duwá asé, hábaiyum keéngorí, loiyum keéngorí, Romzan aiyér, iftari hontú zuraiyum, bout dhoilla dhoilla, bout dhoilla thencon táke né no táke? Allar nobi formadde, ó jonnot aiccé de manúic ól, Allah Rabbul Alamin sair lombor elan gorí dibo de, وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أحدا. Ó jonnot aiccé de manúic ól, tuáñra hámica kúcit táiba, ek sekendolla yó jonnotot ocánti ówa no foribó, thencon ówa no foribó, subhanallah. Tóile jonnot hoódde yián ekka ekka cánti zaga né beci cánti zaga? Hoódde huzur, jonnot hoódde yián hottór óibo? Bangladec óibo né? Añára zará Amerika zaibólla sair, Ostréliya zaibólla sair, Yurufot zaibólla sair, ettór dibo né Allah? Ó musolmanor jomaat ól, hottór hoór né jonnot hoódde yián? Jibrailor do ga bodi buzílam. Jibrailor goti sola hoddúr espid asé hoi faro né? Hozorot Yusuf alaihissalam, honnúa ze? Yusuf alaihissalamore báiyainde zettór mazé át théng bañdíyore kuar mazé félai diyé, félai dibo de no zo, engori ki di félaiye? Félai di félaiye. Uottú félai diyé de óile ebbe becittú 100 fut dóro, nise zaite hotón laibo? Cómoi no laibo. Yá bóle Hozorot Jibrail hoódde íba hoçé uar ze? Sidratul Muntahat hoçé ze? Duniyai añára ze zominot así yá, zomin yíanottú foóila protom asmanor hañrat zaite 500 bosór lage. Ho bosór? Yíanor hañrat giyé dé yá. E hañrattú e hañrat aite 500 bosór. Tóile thuthel zominottún asmanor uoror hañrat zaite 1000 bosór lage. Ho házar bosór? Éilla asman asé dé hoówan? Sáttán. Duniyaittú sát tabka asmanor uoror hañrat zaite 7000 bosór lage. Ho házar bosór? 7000 bosórottún uoror asmanottún ziyán bóle Sidratul Muntaha bóli hoó. Sidratul hoóde uggúa borói gas. Ki gas ze? Borói gas. Muntaha mani last border. E óite jonnotor eriya cúru. Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalamot diba sát tabka asmanottún Sidratul Muntaha zaite bóle 7000 bosór lage. Ho házar bosór ze? Tóile zuk do. Yá 7000 bosór, uá 7000 bosór. Thuthel ho házar bosór óiye? 14,000 bosór. Hozorot Yusuf alaihissalamore báiyainde bóle kuar mazé félai diyé dé thaimot Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam 14,000 bosór dure Sidratul Muntahar mazé boi roiyé. Hozorot Jibrailore boyan de zettót mazé Yusufore garat forai diyé. Allah formadde, "Ó Jibrail, añár uggúa foigambor Yusufore báiyainde ducmoni gorí garar mazé félai diyé. Ó Jibrail, toré di de fak loi Yusufor theng fanir mazé bazibor age age tui Jibrailottú zaiyóre Yusufore basá foribó." Yusuf, yá Jibrail hoddúr dure hoilam? 14,000 bosór dure urahan maijjé de Hozorot Yusuf alaihissalamor theng fanit foribar age Jibrail garat házir, subhanallah. Tóile Jibrailor solar speed hom asé né beci asé? Buijjó de né yián? E speed ola Jibraile Allattú fusár lodde, "Ó Robbul Alamin, one ze imandar maiyafua morotfuallai ze jonnot banaiyó buli hoór, jonnot yián ekká añáttun gúri saitó mone hoór, saitó mone hoór." Jibraile Allattú fusár lodde, "Allah, imandarollai ze jonnottán banaiyós, yiánor cúru óite last border foijjonto añáttu ekká thengnattú thetoliya, keénle ari example dóro, éilla gorí añáttu saitó mone hoór." Allah bóle de, "Ó Jibrail, añí toré speed di de iín beggín hóros gorí faribí, añí ze jonnot banaiyí, jonnot area tai gorí no faribí. Ettór jonnot banaiyí." Jibraile hoódde, "Allah, cesta goríyum añí. Zeddúr fari eddúr ki goijjúm? Cesta goijjúm." Eén hoói Jibrail alaihissalatu wassalam jonnotor bútore goli, high speed loi urhan mari, Jibrailor dhoilla feresta bóle 70,000 bosór uri, Jibrailor speed fura giyé goi, Jibrail bóle jonnotore hótom gorí no fare. Subhanallah. Ho házar bosór uijjé de? 70,000 bosór uriyóre jonnotore céc gorí no fare de. Allattú fusár lodde, Allah aró hoddúr asé? Allah hoódde, "Yá 70,000 bosór uriyóre ki lot faili?" Allah matro duwá feli Allah faili. Illa bóle duwá kiyá? Allah hoódde, "Illa feli ar aró kuthi kuthi sámne asé, alhamdulillah." Tóile jonnot hoódde yián dhoóñr né cóñço? Ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Jonnot hoódde yián cántir zaga né ocántir zaga? Allah zettót mazé Adomore banai, Allah hoódde, "Ó Adom, jonnotor mazé gúri faribí, loi faribí, hái faribí, zetó no zikká mone hoó ikká zai faribí, añí Allah bimanor bebosta gorí diyum." Keén hoó ze? Eçe de asé tuáñttú bimanor tiket no laibó. Allah añáttu 100 kuthi mail dure zaito mone hoór, hóthat gorí Allah Robbul Alamin tuáñlla ekkán private bimanor bebosta gorí dibó, hóthat tuñí eçe foóñsiba goi, alhamdulillah. Jonnot hoódde yián illa cántir zaga, cántir zaga ónor baade yó Adom alaihissalam bóle zikká zai ikká nam muk andár gorí táke. Kiyá insán matro uggúa yá. Ei hísafe gom no lagedde nam muk andár gorí táker. Allah bóle haron fusár lodde, "Ó Adom, jonnotor mazé nam muk andár gorá no foré, jonnotor mazé nam muk andár gorór." Allahre bóle de, "Ó Allah, jonnotor mazé andár gorí de kiyólla no buzón né? Allah, añí single de tolla." Ki de tolla? Double óile gom lage de. Double mani buzón né? Buzón né ze? Dadi asé né? Hé, morotfuaindóttu gom lage de ki táile? Maiyafua táile, bou táile gom lage de no ze? Adom jonnot yián cántir zaga, mogor uggúa zibon cóngi nai de tolla. Adomottú hoçé gom no lar? Jonnotor mazé gom no lar de yián. Allah bóle buzíyoré de, "Ó Adom, tuáñttú jonnotot kiyólla gom no lar de yián buzí félaiyi." Allah hoódde, "Tuáñttú gom lage de illa uggúa añí jinis banaiyum." Eén hoói Allah Robbul Alamin Adom alaihissalatu wassalamore gúmot félai di, kudurotir maiddóme operecon gorí, Allah Robbul Alamin Adom alaihissalamor bóle bandhakor saittánattún ma Haware banaiye, subhanallah. Hontú banaiye ze? Bandhakor saittánattún Allah Robbul Alamin kudurotir maiddóme operecon goríyore Allah hare banaiye ze? Ma Haware banaiye. Hawa alaihissalamore hoilla cúndor banaiye hoilé mesal sára Allah cúndor banaiye, alhamdulillah. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakot boyan gorer, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها." Allah formadde, ó zogotor musolman ól, añár kuduroti nicani ólor bútore Allah hoódde yián ekkán kuduroti nicani. Allah formadde, añí maiyafuaindóre banaiyí de morotfuaindór híssattún, أزواجا لتسكنوا إليها. Allah hoódde, añí maiyafuaindóre banaiyí de morotfuaindóre cánti dibálla. Subhanallah. Allah Háwa alaihissalam maiya íbaré banaiyé de haré cánti dibálla? Adom alaihissalatu wassalamottú jonnotor mazé háile háiye fán nolar, gúm gile gúm giye fán nolar, thenconot asé de étolla, ocántit asé de étolla, cánti noladde. Allah Adomoré cánti dibálla ma Háware banaiyé, subhanallah. Haré banaiyé de? Ma Háware banaiyé, subhanallah. Ma Háware banai baade Allah Rabbul Alamin Adomor dhákottú bóle sáñsaiyóre buá gorí raikké. Har dhákottú? Adom alaihissalam gúmottú uçí saádde, mare, biman bala uggúa dháke boói roiyé. Ki bala ze? Biman bala mani buzó né? Eén cúndori maiyafua uggúa dhákottú boói táikke bóli ói Adom bóle dóitto sarar. Allah hoódde, ó Adom, íba tuáñre cánti dibálla banaiyí, thík asé, mogor íbaré dóri nofaribá, dóribar age tuáñttún íbaré neká gorá foribó. Ki gorá foribó bóle ze? Allah hoódde neká gorá foribó. Toi Adom alaihissalam hoódde, Allah, neká keéngorí goittám? Gor. Hoódde keéngorí? Ó Adom, añí toré jonnotot dibar somot de, jonnotor mazé kissú leká deikkós né? Adom alaihissalam bóle jonnotor mazé beradde thaimot, لا إله إلا الله محمد رسول الله، تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں، ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد۔ Jonnotor mazé Adom alaihissalatu wassalamoré banai zettór mazé jonnotor mazé raikké Allah, Allar namor fúañti Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nam deikké, subhanallah. Allah hoódde, ze Muhammodoré añí Allar dhákottú deikkós, é Muhammodor uore durud fak gor, durud corif fori, ma Háware mohór di neká goijjé, alhamdulillah. Tóile mor muhútaram buzurgua dustó, Allah banonor etebare Adomoré age banaiyé, Háware age banaiyé? Tóile Adomottú banaiyé né náki Háwattú banaiyé dé? Adomottú Háware banaiyé. Ei hísabe Allah Rabbul Alamin ma Háwa hoóde íba fuaindór monzilat. Eén noó ze baf Adom hoóde íba baf, baf dhoóñr né fua dhoóñr? Baf dhoóñr hísabe Allah Adomottú Háware banaiyé dé hísabe Allah leidar banaiyé dé yíanor ek nombor háron boyan goijjé, subhanallah. Dui lombor ammá formadde, وبما أنفقوا من أموالهم. Allah formadde, ó maiya zati ól, morotfuaindóre kiyólla leidar banaiyé dé hoói faro né? Maiyafuaindóre morotfuainde dede né náki morotfuainde maiyafuaindóre dede hoó sai? Añára bekkúne neká goijjí toó. Neká goríbar cómot de, cádi goríbar cómot mohór ki maiyafuainde diyé náki morotfuainde diyé dé? Morotfuainde diyé. Dede íba bála né náki lode íba bála? Dede íba barik. Étolla Allah Rabbul Alamine morotfuaindóre bóle maiyafuaindór uottún leidar banaiyé dé diyán haróne, ek nombor mazé banonor etebare Adomoré age banaiyé ekkán yián, dui nombor mazé donor etebare morotfuainde dede étolla Allah Rabbul Alamine maiyafuaindór uottú morotfuaindóre leidar banaiyóre Allah Rabbul Alamine formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, añí Allah maiyafuaindóre banaiyí dé morotfua ólore cánti dibálla. Tóile mor muhútaram buzurgua dustó, ze maiyafuaindóre añára morotfuaindóre cámi ólore cánti dibálla banaiyé, cánti maiyafua górot táile di faribó né? Náki bare bare gúrile cámire cánti di faribó? Hoó sai. Hoó sai onora? Keén hoó ze? Maiyafuaindóre Allah nizor bibi aindóre cámi ólore cánti dibálla banaiyé. Tóile maiyafua zibá górot asé, íba cámire cánti di faribó né, náki baire gúre de íba cánti di faribó? Onora hon sai? Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formar, "فالصالحات قانتات." Allah Rabbul Alamine formadde, ze maiyafuar bútore bóle diyan gun asé, maiyafua íba nekkar, subhanallah. Hoón ze? Ar mamu etón bade asé de etón zujjiba. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hoón gun táile íba nekkar? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع. Allah duniyair maze zedin jinis banaiyé, asman banaiyé, zomin banaiyé, rait banaiyé, din banaiyé, bekkín bóle Allah añárar faidalla banaiyé. Ere bútore sobse boro faida ki hoi faro né? Zibá bóle nekkar maiyafua, maiyafua óilde sobse boro faidar jinis. Subhanallah. Añárallai sobse boro faidar jinis óilde ki maiyafua asé? Nekkar maiyafua. Tóile añárattú nekkar buzá no forer. Rosule formadde, ze maiyafuar bútore bóle sairgán gun táibo, maiyafua íba nekkaror bútore, subhanallah. Hoón gun ze? Ek nombor maze formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها. Ó maiyafuaindór zat ól, ze maiyafua fañs ottó nomaz foribi, ek nombor maze maiyafua íba nekkaror hátarot uçí faribo. Yá hoó sai maiyafua nomazi beci né benomazi beci? Bazaror maze maiyafua beci né górot beci? Nomazor thaimot marketot beci né górot beci? Ó musolman báiyain ól, ze maiyafua nomaz no fore, gór yíanor maze honó furuc nomaz no foribo. Ze góror maze maiyafua benomazi, e góror maze honódin Allah borkot no rakíbo. Subhanallah. Etollá Allar nobi formadde, ó mor ummotor jamaat ól, ek nombor maze ze maiyafuaindór bútore nomazor gun táibo. Kiyór gun ze? Nomazor gun táibo. Hóde huzur, nomaz no foille kende? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sahabi Muaz ibn Jabal rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Hozorot Muaz ibn Jabal hoiyóre uggwá sahabi, Rosule beci muhabbot goitto. E sahabi báiye Rosulottú fusár lodde din, "Ya Rosulallah, ó Rosul, ailla binna kiyamotor maçor maze, kiyamotor maçor maze manúic ól koborottú uçíbo de thaimot, ailla binna kiyamotor maçor maze, يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا." Ailla binna moidane hácoror maze manúic ól koborottú uçíbo de thaimot, añára ummote Muhammodi zará así, ho dol gorí uçíbo, ho dhái gorí uçíbo? Hozorot Muazottún, Hozorot Muaze Rosulottú fusár lodde. E hotá fusár lonor fuáñti fuáñti, فبكى النبي صلى الله عليه وسلم. Hozorot Muaze fusár lonor sáñte sáñte Allar Rosule eén hañda hañdedde, حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه. Allar Rosule eén hañda hañdedde, hañde hañde Rosulor bóle jubba mubarok sugór faní loi bizi giyói. Subhanallah. Hom hañde né beci hañde ze? Eilla hañdonor baade Allar nobi hoódde, "Ó Muaz, duniyair maze añár ummot kiyamotor maçor maze 12 dhol gorí uçíbo. Ó Muaz, tui beci dhoóñr hotá sual goríli. Ailla binna kiyamotor maçor maze añár ummot 12 dhol gorí uçíbo." Ho dhol ze? 12 dhái gorí uçíbo deri. Foila hodún zaibo, yar bade ar hodún. Eilla gorí 12 dol gorí moidane hácorot uçíbo de thaimot, foila dol bóle zun uçíbo, ليس لهم يدان ولا رجلان. Foila dol zun uçíbo hácoror moidanor maze, únottú bóle át no táibo, théng no táibo. Át no táibo ze, théng no táibo. Madolari, bazaror maze ódun goijjá dua, eilla goijjái, goijjái, goijjái uçíbo. Manúic ókkole bóle dekíbo, dekónor fore fusár loibo de, "Ó folana, ibá añára folanar folana, folana accíl de no né? Íbare hoborot dibar cót át ó accíl, théng ó accíl. Aijja íbar át hoçé giyé goi, théng hoçé giyé goi. فينادي مناد من قبل الرحمن. Etonor mazé bóle Allah Rabbul Alaminor fokkóttun dhak diyóre zanai dibo de, ó moidan hácoror manúic ól, íbare át ó dilam, théng ó dilam, aijja át de théng kiyólla siri félai de hoi faro né? هؤلاء الذين يؤذون الجيران. E manúic úne kiyamotor maçor mazé bóle Allah hoibó de, úne moidane hácor duniyair mazé ar zonore hoctho dil, jiran hoó de fúçusi, dhakor dhukor manúic ólore áte hoctho dil, thénge hoctho dil, ar zonore zulum goijjíl de tolla, فهذا جزاؤهم. Yíanor sáza diyé de, ومصيرهم إلى النار. Yar baade bóle jahannamot félai dibo, نعوذ بالله من ذلك. Iín foóila dol. Hún honnún ze? Foóila dol. Yar baade Rosule formadde, ar uggúa bóle dol uçíbo, على صورة الخنازير. Manúic únor cokol bóle cúoror moto óibo, نعوذ بالله من ذلك. Cúor sinó de no bekkúne? Zibá dusára dol uçíbo moidane hácoror mazé, únor cokol óibo de cúoror cokol. Manúic ókkole hoibó de, Allah, ibá cúoror dhoilla, ene mater de insanor dhoilla, ibá Korimulla, Abdulla, Rohimulla no né, itílla cúor ká boni giyé goi. Allar torfóttun dhak di hoói dibo de, úne de asé يتهاونون عن الصلاة. Ún honnún hoói faro né, zune musolman nam mandi, azan funi baade mosjidor mazé nomaz no foitto, bazaror mazé markete markete gurito, ze maiyafua nomaz no foitto, Allah bóle kiyamotor maçor mazé maiyafua morotfua únore, benomazi maiyafua morotfua únore, Allah bóle cúoror cokol banai tulibo. ومصيرهم إلى النار. Yar baade hoçé diba laibo ze? Jahannamot diba laibo. Tóile mar muhútaram buzurgú dustó, nomaz no fora hoódde yián ekka ekka hóraf né beci hóraf ze? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, من ترك صلاة متعمدا فقد كفر. Honó uggúa musolmanor maiyafua morotfua zodi issá gorí góror mazé boói táki, duanor mazé boói táki, zua kélai kélai, sókka kélai kélai, gaza hái hái, mod hái hái zodi góror mazé boói táki zodi honó uzor sára ek ottó dui ottó nomaz no foredde óile, Rosule formadde, kufuri guná goijjé, نعوذ بالله من ذلك. Ki guná bóle ze? E hádisor matahate zaiyóre imam ólor bútore uggúa Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaihi uggúa imam asé, íbar fotuwa óilde ze musolmanor maiyafua morotfua góror mazé boói tái baade nomaz no forer, duanor mazé boói tái baade nomaz no forer, illa zua kélai kélai, duan besi besi, duniyabi ham gorí gorí nomaz no foredde óile, فاقتلوه, illa naforman íba Allar diya zominot, Allar diya zominor mazé solafira goríbar odikar nai, íbare kotol gorí félo, nauzubillah. Benomazire ki gorí félaito hoiyé de? Kotol gorí félaito hoiyé de. Tóile nomaz no fora, yián ekka ekka hóraf né beci hóraf ze? Añárar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi zibá asé, íba óilde Allahu Akbar. Nobi zeén barik faiyí, añára imam faiyí de, imam maiyó barik, alhamdulillah. بو حنیفه بود امام باصفا، آن سراج امتان مصطفی. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir fotuwa óilde, ze musolmanor maiyafua morotfua honó uzor sára zodi nomaz no foredde óile, nomaz zodi kaza gorí féledde óile, Allah Rabbul Alaminor ain óilde, manúic íbare bóle ziyolot bon gorí rakóya, حتى تاب. Zetodin foijjonto nomaz no foredde, yíanolla touba no goré, etodin foijjonto ziyolottu sári no diyó. نعوذ بالله من ذلك. Etolla musolman báiyain ól, nomaz no fora yían dhoóñr oforad né cóñço oforad? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, ó musolman boinain ól, Allar nobi formadde, ze maiyafua fañs ottó nomaz foribi, وصام شهرا, Romzan Corifor ruza rakibi, وأحصنت فرجها, dui lombor mazé, tin lomborot forda goriba. Nomaz zeilla foros, ruza zeilla foros, zakat zeilla foros, éilla musolmanor maiyafuaindor uore kiyó foros? Forda, ki ze? Kiyó foros? Forda ye foros. Hóde huzur, forda kake bole? Forda hare hoó? Forda mani burha gaat dórar nam forda na? Nehi. Forda dui kisim, ho kisim? Dui kisim. Ek nombor mazé formadde, وقرن في بيوتكن. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Allah ek nombor mazé maiyafuaindóre hukum goredde, ó musolmanor maiyafua zati ól, zeilla nomaz fora Allar hukum, ruza raká zeilla Allar hukum, ó musolman maa boinain, eilla musolmanor maiyafuaindór uore góror mazé táka yíano Allar hukum. Górot táka yían har hukum? Hoódde huzur, górot ká táki dítara mori zaitó né? Tóile góror mazé táka maiyafuain yían ho lombor hukum? Ho lombor forda? Ek nombor forda. Hoódde huzur, ín Bormát accíl dé, eçé kemor mazé ín forda nái to. Ín onora hoón de né? Bormát dóilla kanun, Bormár mazé accíl dé uggúa Kuran Córif, eçé uggúa Kuran Córif no hono? Mor muhútaram buzurg dustó, hoódde huzur, góror mazé boói táki, burha gat di boói táito né? Ke hoóse? Góror mazé forda mani, góror bútoror boói táka mani, góror mazé begana maiyafua aái no faron, hálato boinor góror mazé hálato bái aái no faron, mouto boinor góror mazé mouto bái aái no faron, dulabáiyor góror mazé háli aái no faron. لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم. Allah formadde, ó musolmanor maa boinain ól, ek nombor forda góror forda, góror forda mani ki hoi faro né? Ze góror mazé begana maiyafuain asé, e góror mazé begana morotfua góli no faron. Subhanallah. Yían óilde góror bútoror forda. Yían hoçiyar forda asé? Hoódde huzur, górottu neeli no faribó? Faribó. Allah keéngorí neelibo hoór? ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah formadde, ó musolmanor maa boinain ól, górottu zorurotor neela foredde óile bair ói faribá, keéngorí neeliba? Aiyami jehalotor maiyafuaindór dóilla ulenga bair no óiba. Górottu zodi neela foredde óile maiyafuainde bóle sairgán harone bair ói faribó. Hoán harone? Hoán harone ze? Ín musolmanolla, zará musolmanottú hárec ói giyé ítaralla no. Allar nobi formadde, Allah maiyafuaindóre neelibálla odikar diyé, sairgán harone bair ói faribó. Hoán? Sairgán, hoán? Ek nombor mazé mor muhútaram buzurg dustó, honó uggúa maiyafua górottún bair ói faribó. Ek nombor haron ebadotolla, subhanallah. Ek nombor kiyólla ze? Maiyafua uggúa to hórs foros óiye, górot boói táibo náki neeli faribó? Ek nombor ebadotolla, yá zilla niki mosturat. Maiyafuaindór jomat no neele, ílla córiyotore fordar menten goríyore. Ek nombor ebadotolla, ek nombor kiyólla ze? Dui nombor mazé sikissalla, dui nombor kiyólla? Sikissá, maiyafua biyaram óiye mori zaibó né? Etolla dui nombor mazé kiyólla bair ói faribó? Sikissalla bair ói faribó. Tin nombor mazé kiyólla bair ói faribó hoi faro né? Maiyafua zodi cádi diyé de óile, bafore saibálla, maare saibálla, báiyore saibálla, zun de asé nizor roktor somporko, unore saibálla maiyafua bair ói faribó. Hoán yá haron? Háziri diya foribó. Ek nombor mazé kiyólla? Ebadotolla. Ek nombor kiyólla ze? Ebadotolla. Dui nombor sikissalla. Dui nombor kiyólla? Tin nombor maa bafore, attiyo sozon saibálla. Sair nombor mazé maiyafuattú bafo nái, báiyo nái, fuayo nái, honó uggúa morotfua nái de óile, maiyafua ibá sóori goríballa, ham goríballa bair ói faribó, mogor diyan córot mana foribó. Córot hoán ze? Diyan. Sairgán harone maiyafuain bair ói faribó, córot hoán? Diyan. Ek nombor córot Allah formar, قل يا أيها النبي، يا أيها النبي قل لأزواجك. Allah Rabbul Alamine Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hukum goredde, ó nobi, one onor bibiyaindóre hoi do. Allaye Rosulore hoódde, nobi, one onor bibiyaindóre hoi do, وبناتك, tuáñr ziyaindóre hoi do, zi honnúa, وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة. Ze maiyafua ólor bútore Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha jonnotor mazé zedún maiyafuain zaibó, maiyafuain ún beggúnor lidar bonibó. E musolmanor maa boinain, ze Fatema rodiyallahu taala anha forda hoilla goijjíl hoi faro né? Allar nobi duniyaittú zonor 6 mac fore Allar nobi bóle cópnor mazé dekédde Fatema, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam góror mazé aikká atar, Fatema fusár de, "Ó abbu, one ki asái felaiyó, ki tuáñr dó sai?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab der, "Ó zi Fatema, añí kissú tuáñr no, aziya fuañti nái de Alir fuañti, aziya añí nobir fuañti Jannatul Ferdusot aziya iftar goríba, subhanallah." Hozrot Fatema rodiyallahu taala anhure Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cópnor mazé aiyóre moutor susombad diyé, subhanallah. Hozrot Ali rodiyallahu taala fojoror nomaz foitto giyé, nomaz fori aiyér de Fatema rodiyallahu taala anha góror mazé zete dhoilla haz asé, bekkín ek cáñte gorér, tái tái gór fúzer, gór kúsar, tái tái uçán kúsar, tái tái en gorér, on gorér. Fatema rodiyallahu taala anha hañder. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu, Hasan edde Husain rodiyallahu taala anhum nomaz fori aisá de Fatema hañder, hazó gorér. Allar nobi Hozrot Ali fusár de, "Ó Fatema, añáttu aziya ki ocánti faiyó de, ek cáñte edin ken ham gorór?" Etunor mazé de, "Ó cámi, خوش رہو پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔" Ó cámi, aziya añí loi onor loi ahéri sakkát, aziya bade Fatemare lon no faiba. Ó cámi, onolla añí loi bout din zibon goijjí, añáttu zodi honó hoctho faile maf gorí dibala. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame moutor sombad donor bade Fatema bole nizor cámire bua gorá de, "Ó cámi, añí onore sairgán wosiyot goijjúm. Ek nombor mazé añí zodi mori zargói de óile, añár lac ratiya bair goríba, dinor mazé bair no goijjó." Subhanallah. Hozrot Ali hoó de, "Haron ki?" Etunor mazé hoó de, "Ó cámi, duniyar mazé añí Fatemare saibálla beca beci morotfuain de arzu gorí tákkila. Añí Fatema hayate tái de honikka no deké, moronor baade lacor uottú tái ítara Fatema lamba hoddúr, baçi hoddúr, yíanore hiyal gorí guná goríbo. Etolla añí Fatemar lac ratiya bair goríba, ar zonazar mazé honó morotfuain aito no diba." Keéngorí forda goijjé deikkó né? Zarar átor mazé gorur dase lesor dhoilla laçi táibo, kómota faile kómota loi niroho manúic ólore mara dóra goríbo. Allar nobi formadde manúic ún jahannamiya. Dui lombor mazé maiyafuain, ونساء كاسيات عاريات مميلات. Ó musolman jomaat ól, dui lombor mazé maiyafuain jahannami, ze maiyafua hoór finde lenda óiye bole, subhanallah. Rosule hoódde, kasiyatun ariyat. Kasiyat mane hoór finde, ariyat mane hoór fini bade yó lenda. E maiyafuain uno bole ki ze? Jahannami. Muhaddisine ekram ókkole e hádisor dase tocrih gorédde, hoódde hoór fini lenda ó maiyafuain, ze maiyafuaindóre Allah Robbul Alamin zeddúr gorí bair óito hoiyé, eddúr gorí bair no ói, oddók goríleo oddók no goré, maiyafuain un bole hoór fini lenda, subhanallah. Maiyafuaindóre Allah górottú bair óile hoddúr goitté hoiyé, يدنين عليهن من جلابيبهن. Matá óite théng foijjonto gar honókkan hissá dahá no zade, eilla gorí bair óito de maiyafuainde zodi górottú neeli bosót, oddók goríle oddók no goré. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra hoór fini lenda, Allar nobi hoódde un jahannami maiyafuain, subhanallah. Ek nombor yián boyan goijjé. Dui lombor mazé formadde, hoór fini lenda ó maiyafuain, ze maiyafuainde hoór finde thík asé, mogor hoór finde din beci fatol, hoóror uottú tái maiyafuar rong dahá za, hoóror uottú tái maiyafuar sul dahá za, eilla beforda hoór fini, eilla fatola hoór fini zodi maiyafuain górottú bair ói dóile, Allar nobi formadde maiyafuain un hoór fini bade yó lenda, subhanallah, maiyafuain un jahannami maiyafuain. Hoóne yá duiyan. Tin lombor mazé formadde, hoor findí lenda maiyafuain, ze maiyafuain de en hodin hoor finde, zin beci thaith gorí findí, maiyafuaindor sina hoddúr solde, maiyafua ibar dhuá hottór de, keilor fasa hottór de yián cin gorí fare, maiyafuar gaa zettór de yián hoor urottú fuli uçí giyé goi, éilla thaith hoor findí. Maiyafua zodi górottú baáir óiye de óile, Allar nobi formadde, maiyafuain uno hoor findí lenda ya. Ó musolmanor maa boinain, Allar nobi formadde, foila jahannami óiye, مميلات مائلات. Maiyafuain de hoor finde thík asé, mogor hoor ín forda goríbolla finde de no, hoor ín findi findi Facebook or mazé upload di di, morotfuaindore biraibólla, morotfuainde comment goríbolla, morotfuainde like dibolla zodi éilla hoor findi morotfuain biraibor niyote finde de óile, maiyafuain uno jahannami. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Hodo maiyafuain ó jahannami, ze maiyafuain hoor matár mazé attú sul lagai, matár mazé zúça lagai, e añçi boccór mazé zuppur zuppur, uçár suittali lore fán, matár sul zodi loredde óile, suittali zodi lore, mani matár zúça loredde óile, Allar nobi formadde maiyafuain ún jahannami, ولا يدخلن الجنة. Foila jahannami óiye ze, yar baade abbar Rosule cóbdo bebohár goredde, ولا يدخلن الجنة. E dóronor maiyafuain ún jonnotot no zaibo, jonnotot no zaibo, ولا يجدن ريحها, jonnotor gán kúcbu no faibo. نعوذ بالله من ذلك. Etolla báiyain ól, ó baf báiyain ól, aziya dec hárai buli, añára iman no háraiyum, dec hárai hono osubida nai. Kiyá, duniya yián fani, duniya eddin eddin hótom ói zaiboi, mogor aherot ziyán asé yián fana no óibo. وللآخرة خير لك من الأولى, sobse behétor duniyattún bare aherot. E aherotor mazé zodi iman nanore sibi dóri, samainna iman loi hoborot zai faijjí de óile, Allah duniya yián fán fán, doccán duniyar ettór ekkán baccái Allah átot tuli dibo, alhamdulillah. Etolla maiyafuain sair nekkar óite huán alamot tuilam, sairgán ya tinnán giyé de. Ek nombor nomazi, dui nombor ruza, tin nombor fordawala. Fordar ho kisim hoilam? Dui kisim. Ek nombor forda górot tákon, dui nombor forda górottún bair faribá. Sairgán harone, hoán harone? Hoán harone? Sairgán harone bair faribó. Corto hoán? Diyan. Ki ki? Ek nombor bair óibar cómot matá óite théng foijjonto, fa foijjonto maiyafuaindóttu gúri bair ówa foribó. Dui nombor or mazé maiyafua neelibar cómot mazé normalli bair ówa foribó, no sáza foribó. Íbattún de asé sáze no sáziyóre, e duror mazé Allah zeddúr raikké, e duror mazé kúcbu wagaira no di, éilla gorí bair ówa foribó. ولا يبدين زينتهن. Allah hoódde maiyafuaindór zatol, górottu bair óibar cómot mazé tor cúndor zen zaha no za, tor ikká zen hono morotfuainde hóram nozor no de, e surot loi tottú bair ówa foribó. E dui surot loi bair óiye de óile maiyafua íba neelile guná no óibo. Subhanallah. Tóile maiyafuaindóre Allah neelibálla odikar diyé né no de? Diyé né no de ze? Hoódde huzur, diyé né ki? Job gorí no faribó? Sóori gorí no faribó? No, no faribó. Kiyá? Allah fottí uggúa maiyafuar fisé sairgúa morotfua lagai diyé. Hoó? Hoó? Mor muhútaram buzurgúa dustó, maiyafua uggúa óiye tóile biya de foijjonto sombunno hóros bafor daitto. Har daitto? Morotfuaindór daitto hoddúr? Maik zuinné etolla aññí hotá tuáñrare sáf gorí buzái no farir. Mor muhútaram buzurgúa dustó, morotfua uggúa óiyore bafor lekáfora hóros, sombunno hóros diya foribó de balek ó foijjonto. Hotodin? Balek óiye, bafmar daitto fúrai giyói. Yar baade bafma de dóli nut gorí rakíba. Kiyá? Tuñí zettór mazé buró ói zaiba goi, etor mazé tuáñre no solaibó de etolla, tuñí hóros hísabe fíta loi farsó. Héi, añár daitto accíl de 15 bosór fán. Toré aññí 20 bosór foijjonto lekáfora goráiyi, 25 bosór foijjonto lekáfora goráiyi, íinor 10 bosór hóros aññí tottú bair, íin tottú bair gorí diya foribó. Etolla morotfua uggúa zimma bafmaye falon nan ho bosór? Balek ó foijjonto. Zodi maiyafua óiye de óile, maiyafua íba zetodin biya no de, etodin foijjonto 20 bosór ók, 30 bosór ók, maiyafuar zeto hóros lage, sázoni hóros, findoni hóros, hána hóros, ín bekkín bafottú zuu gorí diya foribó. Tóile mor muhútaram buzurgúa dustó, biyar age zodi baf daittoshil asé de óile, maiyafua íbattú neelonor honó mani asé? Asé né? Dui lombor mazé formadde, zettót mazé biya goríbo, يا معشر الشباب. Allar nobi formadde, ó morotfuaindor jomaat ól, من استطاع منكم الباءة. Allar Rosule formadde, ó morotfuaindor jomaat ól, tuáñra zodi sairgán jinis zurai faijjó de óile, toi biyar nam dóris. Sairgán zodi zurai no faros, biyar nam uddú no dóris. Ek lombor mazé biya gorí ibáre mohór diya foribó, dui lombor mazé hána faní diya foribó, tin lombor mazé gór diya foribó, sair lombor mazé biya gorí baade felai Malaysia no zais goi, Australia no zais goi, bibir jismani cahida furon gora foribó. Tóile hotodin? Zetodin no more zamai, etodin diya foribó. Tóile biyar age baf, biyar fore hon? Enke no baziya. Biyar age hon no? Baf, biyar fore hon? Zamai. Tóile ar asé né, nela foribó né? Yar fore zodi mor muhtaram buzurg dustó, baf zodi bura ói giyé de óile, fua zodi boro óiye de óile, Allar nobittú sahabi uggwá fusár lodde, يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Ya Rosulallah, babar sáñte bálai beci gora foribó né, naki mammar hédmot beci gora foribó? Babar gora foribó né beci, mammar gora foribó? Allar nobi formadde, أمك. Mammaye bóle hók beci fa. Baba edde mammar bútore maye ki faibo beci? Hók hone beci faibo ze? Maye. Baf edde maar bútore sahabi uggwá fusár lodde, ya Rosulallah, añáttu hók baba beci faibo naki mamma beci faibo? Rosule hoódde, tor maye beci faibo. Ma hoódde íba maiyafua né morotfua? Maiyafua no né? Sahabi íba fusár lodde, ya Rosulallah, baba ebbe nái niki? ثم من يا رسول الله, yar baade hon? Allar nobi formadde, أمك. Tor maye faibo de. Hobar hoiye maar hotá. Íba hoódde, ya Rosulallah, baba ebbe no faibo niki? Baba añáre lekáfora goraiye, biya cádi goraiye, baba añáre foron hóros diye, fogot hóros diye, baba nái niki? ثم من, yar baade hon? Allar nobi formadde, أمك. Yíaye hoódde tor ma. Maar hotá hobar hoiye ze. Tinbar hoiye, sahabi íba hoódde, ya Rosulallah, baba tará nam muk andár gorí felaibo, baba ebbe no faibo niki? Allar nobi fusár lodde, ثم من, ó Rosul, yar baade hon? Allar nobi formadde, أبوك. Nombor 4 or mazé zaiyóre bafe siriyal faiye de. Yar age 1, 2, 3 foijjonto siriyal har? Ma hoódde íba maiya né morot? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, biyar age babar darar uore, biyar fore cámir uore, bura ói giyé de óile fuaindor gordonar uore. Ó maiyafuaindor jomaat ól, morotfuaindor zodi uggwá eilla daitto borai dito, añára morotfuain zibonot górottu bair no óitam. Eén zodi hoiyé niya, uggwá morotfuattú, maiyafuattú morotfuare fala foribó. Eén zodi hoitó, añára honó morotfuain górottu bair óitam né? No óitam. Aijja ó maa boinain ól, onoráre etúa morotfua zimma donor baade, onoráttu nelonor honó maáni asé né baázi? Etollá Allah maiyafuaindóre górot táite hoiyé de ar rahám goijjé de né, náki zulúm goijjé de? Yá hoóde nari furuc soman odikar, eén hoiyóre odikar tuaite nelodde boinan, odikar tuai jahannamot zabi de, jonnotot no zabi, asól sompottittu maárum ói zabi goi, duniyair odikar tuadde thík asé eri, mogor asól odikarottú ki ói zabi goi? Maárum ói zabi goi. Etollá 4 lombor or mazé Rosule formadde, وأطاعت بعلها, cámir etaat gorá. 1 lombor fañs ottó nomaz fora, 2 lombor ruza raká, 3 lombor or mazé forda, dunú kisimor forda mani sola, 4 lombor, وأطاعت بعلها, cámir hotá mani sola. Cámir hotá mani, ere kemot sole né yá? Kiyá? Ei, iín odikar añárar asé de, ere tor nái. Yá maiyafuaindór dec, har dec bóle? Maiyafuaindór dec ói, maiyafuain de morotfuaindór, morotfuain de tó morot maiyafuaindór hotá loi sola foribó. Allar Rosule formadde, لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد. Ruza raká bála ham né hóraf ham? Bála ham. Mogor sóiya Rosule formadde, honó uggúa maiyafuar cámi zodi górot asé de óile, maiyafuattú zodi nofóla ruza raáite mone hoór, nofóla nomaz foitto mone hoór, Kuran telawot goitto mone hoór, cámittú onumoti luwa foribó. Hattú onumoti luwa foribó? Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, honó uggúa maiyafualla